Fatoumata Ramadan Ba, âgée de 25 ans et mère d'un petit garçon, est aujourd'hui l'une des rares femmes vendeuses de café dans la capitale guinéenne. Son mari Thierno Mamoudou Ba, stagiaire depuis 2003 à la gendarmerie de Ratoma, souffre d'une maladie qui l'empêche de travailler normalement. Après plusieurs examens et soins dans les différents hôpitaux de Conakry sans succès, aujourd'hui, Monsieur Ba, fatigué et épuisé financièrement, n'a plus d'aide pour continuer son traitement. Sa femme battante et courageuse sort de l'ordinaire pour lui venir en aide. Elle se réveille chaque jour avec la joie et la détermination pour aider son mari. Mi naati e ɗee golle ɗoo, hari ko moodi an yeeyayno. Kono oo leer ɗoo, e sella. Hii, ɓay ko kamɓe fawtinoo men hiraande e soƴƴaare e si men nawni, ko men ɲawndora. Jooni non ɓe sella. Hii, mi ari mi remplace ɓe ɗoo yeeyugol ɗoo fii heɓa no men feƴƴinira. Couture on ɓay mi wanno ɗun ɗon seeɗa, kono mi gaynaali waawugol moƴƴa. Ko ɗun waɗi ɓay ɗon non, si a wonaali maîtresse, hara a waawataa heɓugol mbuuɗi. Ɓay non wonɗo men wallude on no waali, o sella. Ko ɗun mi ari ɗoo, fii yo mi ɗaɓɓan men heɓa ko men feƴƴinira. No ɗuuɗi arooɓe inna, "Ee, hari men yi'aali sifa oo ɗoo jiwo wonɗo yeeyude kafe." Hii, yimɓe wowlay ɗun ɗoo. Victime de moqueries tous les jours, Fatoumata Ramadan Ba dit qu'elle n'écoute pas ces personnes qui se moquent d'elle. Elle le dit haut et fort qu'elle est fière de son travail puisqu'elle le fait pour aider son mari. Mi hersiraa ɓay mi ɗaɓɓay woni, ɗaɓɓay woni no men feƴƴinira. Mi hersiraa. Moodi an kadi mi woni wallitaade. Fatoumata Ramadan Ba demande le gouvernement de lui venir en aide et invite toutes les femmes à se battre. Selon elle, il y a beaucoup de boulot à faire, il suffit juste de choisir ce que tu peux et t'y mettre. Ko minnata rewɓe ɓe alaa waɗde goɗɗum ɓen, ɓe waawi wakkilaade. Golle no woodi, kala ko woti faalaa waɗde o waɗay. Inugol ɗun ɗoo ko jiwo maa ko gorko, faalɗaa waɗde o a waɗay. Satteendi no e mun de nani, ɓay ɓe woɓɓe aray ɗoo, ɓe nama ya waɗan ɓe Nescafé, waɗaa ɗun ɗon haa gaynaa, ɓe inna non non, kamɓe kadi ko Lipton ɓe faalaa. Hii, si ɗa mari ɓernde aray a waawataa ɗumannagol. Miɗo haani e walliteede nani, miɗo inni gouvernement on yo ɓe wallito lan. Hii, lan faalaa walliteede moƴƴa, puisque ma moodi an sella, ko on ɗon wonnoo lan wallitaade. On ɗon non sellaani ni. Hii, si mi heɓi ko wallitoo lan, haray lan haani e walliteede. Son mari, Thierno Mamoudou Ba, après quelques semaines d'absence à cause de sa santé, aujourd'hui, Monsieur Ba fait son apparition à la place de sa femme qui était en pleine interview. Quelle coïncidence ! Interrogé à son tour, il explique comment il est en arrivé là et demande de l'aide au gouvernement. Monsieur Ba, ay fii? Ay fii de. Hannde o waawi hewtude ɗoo? Hannde mi waawi hewtude. Awa. Hay fii kono jooni? Hannde hay fii yettude Allah. Awa. Allah ɓeydu jam. On jaaraama, madame. Hay fii yettude Allah. Voilà. Woni ni combien de temps hiɗon nawni? Ah, mi woni ni un an miɗo nawni. Kam nawno rowane mois de août. Ko honɗun woni on e muusude? Ko hémorroïde externe on, kañum ma e palu, kañum ma e fièvre. Mi yahi labutaane haa labutaane, mi yahi labutaane haa feere ɗum ɗon nde lanni. Ɓe inni lekki ɓale, mi jokki ɗum ɗon kadi haa jooni, moyen ɗum ɗon kadi alaa. On tii fayde jooni no heƴi ka suudu tun. Golle alaa, tambitotooɗo goo kadi alaa. O sonnaajo an ɗoo immi wakkili nde hitaande ɗoo fow. Ko kanko tigi tigi on woni e ley koyɗe amen nii nii. Ballo goo woo Alla. Mi wonnay gouvernement on, haray miɗo torii ɓe, yo ɓe wallito men, yo ɓe tambito men. Ngal cafetière wal, ko ɓay woni mois de août ari, on tigi nawni, fokkiti, nawni, nawni, haa min ni, a, mi lanndii mo. Min ni ko moy honɗun waawata waɗugol? O inni haray o yeeyay. Min nawa mi ɗaɓɓay ko yeeya, min fuɗɗori sawgol gâteau. O naɓi ɗun haa kono tawi ɲande woo ko ukketee ton kon hettotaako. Min firti ɗum ɗo. Goɗɗo goo tindini lan, o inni ɗaɓɓan ɓeyngu ma, ɗaɓɓu kafewal. Min ni mi waawataa yeeyugol kafewal, miɗo waɗi tenue. O inni kono ɓeyngu ma yeeya. Min ni mi yi'aali hande debbo no yeeya ɗum. O inni ɗaɓɓu, si tawi woni alaa nokku goo ka siŋo ɗo, o wallitoto. Haa feere goo heɓo. Wonno ɗum ɗon kadi wonay sabu feere goo heɓo. Min ni awa. Mi yehi kotiraaɓe amen ngoo no suuɗa ɗe ɗon ka stade non ngoo. Mi yehi mi rewri ɓen ɗon haa ɓe suuɗani lan ngal. Ka mi addunoo ngal, Alla waɗi o yeddaali. O ƴetti golle ɗen, o jogitii sérieux. Ko nii men woniri. Bon rétablissement. Amiin, merci. Allah ɓeydu jeytu. Amiin. Bon courage, vraiment. Ça va. Merci, madame. Merci.